لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Baik, hadirin yang kami muliakan, ayat-ayat Al-Quran telah kita dengarkan bersama. Semoga kita yang mendengarkan mampu menenangkan jiwa bagi kita yang mendengarkannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan perlu kami informasikan kepada bapak-bapak dan ibu dan seluruh jemaah yang kami muliakan, bahwasanya pembacaan ayat suci Al-Quran dikumandangkan oleh utusan dari Sumatera Barat, qori terbaik yang telah mengikuti kompetisi dalam MTQ nasional di Provinsi Kalimantan Timur. Dan kepada hadirin kami muliakan, pada kesempatan hari ini juga hadir Bapak Wakapolda Sumatera Barat. Selamat datang kepada Bapak Wakapolda. Dan perlu kami informasikan juga bahwasanya pada hari ini akan dilaksanakan penggalangan dana untuk saudara kita di Palestina. Dan untuk itu, kepada para petugas dari Masjid, mohon kiranya dapat membawa kotak amal untuk diurut bantuan untuk saudara kita yang ada di Palestina. Kepada para petugas dari masjid kami silakan. Baik, hadirin yang kami muliakan, di balasannya mari kita dengarkan bersama-sama tabligh akbar dengan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustaz kita, Buya Haji Ristawardi Datuak Rajo Batungkek Ameh. Kami silakan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ambo mambaco salam tu, Ibu? Tapi indak sadonyo manjawab. Ambo pantun ni ciek lai yo. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah balanjo ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang baliak yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, ibu-ibu nan lah manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Banyak jo nan takuik nampak. Apak-apak ko jaleh suaronyo. Ibu-ibu nan kurang tadi. Tu mangko ibu-ibu se nan ambo kritik. Apak-apak ko jaleh suaro se. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita pagi ini setelah dimatikannya, ba'dama amatana. Yang perlu kita cermati ujung doa ini, wa ilaihin nusyur. Suatu saat nanti, semua kita ini akan kembali kepada Allah. Saat itulah banyak manusia menyesal, umur yang diberikan Allah dipergunakan untuk maksiat. Kekayaan yang diberikan Allah ditahan di rumah, ditahan di bank, tidak mau menafkahkan. Jadi manusia secara keseluruhan menyesal setelah terlanjur berbuat dosa. Karena semua kita wa ilaihin nusyur, itulah sebabnya suatu itu kebanyakan atau sebahagian besar napasnya lebih keras dari orang duduk. Ambo sampai kini ado mandanga urang duduak nan bakaruah. Tapi orang tidur, tapi orang tidur, Kelilingnya. Diistirahatkan oleh Allah otaknya sehingga pulas tidurnya. Andaikan Allah berkehendak saat tidur itu kita meninggal, maka kita ndak bangun pagi. Makanya saya ajak kembali pagi ini, karena semua kita hidup kembali yang hadir ini, kita baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Ini tanda bukti syukur kita kepada Allah. Kemudian sesudah itu, salam dan salawat sama-sama kita bacakan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pagi ini pemerintah Sumatera Barat, seluruh kita yang hadir dari instansi-instansi pemerintah, juga diundang BUMN, BUMD, Bapak Kapolda, dan semuanya kita diundang menghadiri di Masjid Raya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Itu baliau urang Balai Gurah. Urang ma? Balai Gurah tu kecamatan a? Kecamatan Ampek Angkek. Ampek Angkek, parang jo Lintau, parang jo anak rajo Cino, ubek lakek pantang talampau, babaliak panyakik lamo. Nah, dari Balai Gurah tu lah beliau berasal, yang jadi imam besar di Masjid Al-Haram, Mekah Al-Mukarramah. Dan beliaulah setelah pulang kampung yang mendakwahkan bahwa pagang gadai hukumnya haram. Raya Sumatera Barat, nan biaso, kini Masjid Raya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabau. Kalau ado jo apak nan mamagang sawah urang, pulanganlah baliak. Nimbuan hasil nan lah apak olah salamo ko. Nah, kalau ndak picayo apak jo ambo nan ambo sampaian pagi ko, iduikan YouTube Pak Gus Rizal Gazahar. Itu ketua ulama Sumatera Barat. Bahaso Arab Malayu lah dimakan ngangek. Nan iduik cucunyo lai. Sawah urang ko dimiliki taruih. Awak indak ado mambali sawah tu, Pak. Baralah ka dosonyo sampai hari kiamat. Ya kan? Nah. Ambo ko tingga sampaian fatwa MUI Sumatera Barat. Kalau ado jo apak nan mada, mati sajo lai. Ya kan? Jadi inti tabligh akbar ini, Pak, kaum muslimin, banyak pernah datang, termasuk pengurus musajik. Ambo yakin pengurus musajik raya ko ndak datang sado subuah kamari. Ini Bapak bayangkan tu. Tukang uruih musajik ndak datang sado subuah. Kita ingin juga setiap bulan Rajab Isra Mi'raj. Kita ingin juga setiap bulan Rajab Isra Mi'raj. Setiap bulan Rabiul Awal Maulid Nabi. Ya kan? Salat berjamaah di masjid itu sudah berulang kali ulama menyampaikan, apa kata beliau? Siapa yang salat berjamaah di masjid, itu pahalanya 27 derajat lebih tinggi dari salat sendirian di rumah. Jadi kalau ibu-ibu salat subuh di rumah, ingin ibu dapat pahala seperti di masjid, ibu tambah 20 kali lai. 20 kali, kali dua rakaat. Bara? 40 kali. Pabilo ka sudah salat? Tapi kalau datang kita ke masjid, itu pahalanya 27 derajat. Berbicara masalah pahala, itu gaib, Pak. Sedangkan kita sudah terbiasa menerima upah yang nyata. Ya ndak? Ibu-ibu sebagai pegawai negeri di Sumatera Barat menerima gaji. Atau sakali sado ado lo tunjada namonyo. Iyo. Nan ibu geliang kan ambo tahu mah. Ba mangko tahu, Pak Ustaz, anak ambo karajo di BPSDM. Hah? Kini alun lai? Hah? Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Hah? Oh, guru ko. Yo, inan ambo kecek pegawai anu ndak ini ko dah. Guru sertifikasi. Patuiklah banyak urang mancari bini guru ko. Ado tunjangan sertifikasi. Pernah ambo tanyo guru-guru ko maundang ambo mangaji, kecek ambo ka suaminyo, ba mangko kalian mamiliah bini guru? Partamo, jam karajonyo ndak lamo, Pak. Nan parah awak bini ko, Pak, karajo di rumah sakik malam. Ari paujan, ari dingin, nyo karajo je. Ha. Kemudian karajo di bank je. Abih bulan tu lah tangah malam nyo pulang. Tapi kalau jadi guru, dari jam 8 sampai jam 2 je. Iya kan? Bara? Oh, jam 4. Akal lai capek jo tu. Ndak ko 11 malam, no. Nah. Kemudian guru ko banyak berhasil mendidik anak, Pak. Ha, itu keceknyo. Sudah tu, Pak, SK guru ko mudah digadaian. Kan? Ado lo pantunnyo dinyo, Pak. Ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Jadi, babanggalah ibu-ibu nan jadi guru, ado tunjangan sertifikasi. Nan karajo jadi kantua gubernur, ado tunjada. Ah, kalau ustad tu di bawah kolong mihrab sajo tu. Kalau jo Pemda ko wirid non tunai lo honornyo. Ini bapak-bapak. Ya kan, iko sabananyo diubah lah ko. Diurus tu honor tu dulu sabalun mangaji. Ah, ko diagiah sajo ka ustad lah. Kadang musajik se lansuang nyo agiah, Pak. Iko pamarentah sabanyak tu kas negara non tunai. Ingat alah tibo, Pak Gubernur. Akalah tarang di baliau tu, ah. Jadi, indak alah 20 hari ustaz sudah mangaji, ah, baru masuk honor. Kato Nabi, "Bayiakan hak urang sabalun paluahnyo kariang." Yalah. Mudah-mudahan ko iyo jo non tunai lah ambo tekan tadi mah. Ah, mudah-mudahan Pak Gubernur samo agiah untuak samantaro. Lai sehat, Pak Gubernur? Lai, alhamdulillah. Ya kan? Para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi kita memperingati ini ndak seremonial. Bagaimana kita benar-benar menjalankan sunnah Nabi. Ya kan? Kalaulah pahala salat berjamaah ini ditukar dengan materi oleh Allah, Pak, pasti ramai. Ah, kecek Allah ka malaikat, "Malaikat, ya Allah, mau ndak kamu saya perintahkan? Saya semenjak dulu ndak pernah menolak, ya Allah. Apa yang diperintahkan saya terima. Sekarang, sesudah orang salat, engkau berdiri di depan pintu masjid, bagian bareh 27 gantang sorang." Akali limo kali salat berjamaah. 5 kali 27 gantang. Ambo raso jamaah ko ndak mambali bareh lah tu, tapi manjua bareh. Iya kan? Ah, jadi kalau upah materi, orang tertarik. Kalau upah tu gaib barupo pahalo, banyak urang kurang picayo. Iyo ko ndak? Iyo ko ndak? Sahinggonyo masih ado kaum muslimin, pegawai negeri ko maleh gajinyo dipotong untuak zakat. Kami di Semen Padang dulu, Pak, itu nan partamo. Bara lamonyo tu urang-urang ahli dari zakat ko mensosialisasikan karyawan. Ba mangko rancak malalui itu, awak ndak mamikian zakat lai doh, Pak, lah dipotong. Kasarnya, kalau kita ndak berzakat, Bapak dan Ibu, itu sama dengan merampas harta fakir miskin. Jadi, awak dituduah dek Allah mancilok arato fakir miskin. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau jalannyo pemotongan gaji zakat tu, aja mambarunguik yo. Ya kan? Ikhlas sajalah kita, karena harta kita yang tinggal sudah bersih. Tapi suatu saat nanti, Ibu, Ibu ka aman yo. Kok lai iduik Ibu saat itu? Ada masa kata Nabi nanti, Pak, ndak ada orang yang miskin. Di dunia ini agama Islam saja yang ada, ndak ada agama lain. Itu lamanya 9 tahun. Orang kaya semua. Misalnya bapak yang di ASN ko, baniaik ka pai ka rumah ambo ka Limau Manih. Ya kan? Ka manga? Ka mambayian zakat. Tibo sinan, apak-apak, ibu-ibu tamanuang. Bab itu, rumah ambo dari ameh. Ndak tungkek se nan ameh tu lai. Lah jo rumah, rumah. A kaba, Pak? Ko kami dari ASN secara patungan ka bazakat ka ustad ko mah. Bara? 700 miliar. Ya kan? Nan kecek ambo, pitih ambo 10 kali lipek itu, ndak tantu kama ka ambo zakatkan. Ah, masa yang seperti itu ada, kata Nabi, nanti. Tapi sekarang, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, masih banyak orang yang mustahik. Kalau kito caliak di Padang, ka mall-mall, ka lapang terbang, Pak, ndak ado urang nan bansaik. Pak Gubernur dengan program beliau, ambo tanyo, ambo mangaji ka Galugu, Pak. Itu jalan se alun baaspal ka sinan. Alah sampai Pak Gubernur kamari, alah. Lah laloknyo siko, Pak Ustaz. Ya kan? Pai ambo mangaji ka Tiramuih Canduang di ateh kampuang ambo, lah sampai Pak Gubernur ka sinan. Belum semuanya hidup orang sejahtera. Ini gunanya zakat. Ya kan? Ini gunanya. Kalau dicaliak di kota ko, Pak, ndak ado urang nan bansaik. Atau mangko ustaz ko pai wirid dari kota ka kota, tu, Pak, ndak amuah nyo ka Alam Rimbo tu. Ya kan? Ha. Padahal dalam rimbo kan ado lo suku tarasiang ka didakwahi. Sia nan ka magiahnyo amplop sinan? Ha. Apak tanyolah saluruh ustaz kok amuah nyo ka Alam Rimbo tu pai ngaji. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, para jamaah. Mak, pacik dek Mak suduik nan sabalah kinan, ambo sabalah kamari. Ya kan? Angkeklah ka ateh. Semuanya orang itu bisa mengangkat, batunya terletak di tengah. Tapi setelah batu itu hampir tiba di tempatnya, Nabi yang ngambil. "Ambo malatakannyo, Mak." "Ayo engkau lai, Muhammad." Orang tadi damai, Pak. Samo cakak ula dalam baniah. Baniah ndak lesoh, pangalan ndak patah, aia ndak karuah, targetnyo ula mati. Baru 19 tahun. Ado urang namo urang Muhammad kini, Pak. Kalau 90 umur, apo ampoknyo lai? Judi online. Ya kan? Kemudian para jamaah, kalau ibu-ibu bacakak jo bini di rumah carai, tu utang online. Anak-anak banyak rusak matonyo game online. Ah, jadi kalau kita meniru Nabi, semuanya harus kita tinggalkan. Ah, sudah tu Nabi itu pemurah. Ya kan? Ibu-ibu guru dapek gaji, dapek sertifikasi. Pemurah, jan sampilik kariang. Lai tadanga dek ibu guru tu? Jan payah mangecek se den. Baitulah sadonyo kito, tamasuak ambo, jan pancikik. Arato ko dari Allah, diagiah sabagian ka urang, nyo ganti dek Allah. Itu nan tasimpan. Bu, oh Bu, pagi-pagi sudah salat subuah, diagiah Nabi ko 100 ikua kambiang dek jamaah, 100 ikua. Apo pangana Nabi, kalau gubalo kambiang lo ambo lah jadi rasul, ko tu lalai ambo jo tugas ambo. Anyo agiah-agiah se kambiang ko sapanjang jalan. Tibo di rumah, tingga kambiang ko sikua se lai. Nyo dabiah. Sudah nyo dabiah, nyo barasiahan, nyo pai salat duha. Ibu Aisyah mamasak gulai kambiang. Ibu Aisyah ko, Pak, mamasak gulai kambiang, santiang dari Pak Haji Muslim, si Gampo nan di jalan Bepas tu. Iya kan? Baitu gulai kambiang ko lah barasok ka ateh harum, urang sadang zikir tapangaruah denyo. Urang zikir kan baitu, Pak. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun gulai kambiang ko baitu kecek urang zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tatagun-tagun urang ko zikir. Ya kan? Baitu jo tetangga Ibu Aisyah ko, badatangan lah nyo mambawa piriang, Bu, mangulahu Ibu Aisyah ini pemurah, Pak. Dibagi-bagilah semua gulai kambing itu. Tinggal satu potong aja lagi. Di kampuang ambo di Baso, sairih namono. Bara? Sairih. Tingga kuah no 2 sendok miang lai. Iya kan? Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humaira." Jadi Nabi itu panggil istrinya, Pak, sesuai dengan keadaan. "Selamat engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan." Jadi Ibu Aisyah tu tanpa badak Avon, mukonyo kuniang kemerah-merahan. Nah. Jadi, kalau bini apak kuniang lansek, sarupo bini Pak Gubernur ko, imbaulah Humaira, ndak baa tu. Ya Humaira. Ko bini itam kaliak diimbau lo Humaira. Ya kan? Ndak cocok je dah. Ha. Kalau bini itam, sabuik se, "Eh, kaliang, alah masak nasi." Ya kan? Alah masak gulai kambiang, Diak, alah. Tapi ambo minta maaf, ya Rasulullah. Ba minta maaf, anak. Banyak tetangga datang maminta Rasulullah, tingga sasahik se lai. Nyo cium kaniang bininyo tu, Bu. Tu nyo gosok-gosok pungguangnyo. "Sadaqta ya Humaira. Benar engkau, Humaira. Benar engkau." Nan kito sidakahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sakarek tingga tu baisuak ndak sadonyo jadi gizi kito makan, jadi masuak WC, kecek Nabi. Ha. Kalau Muhammad nan kini, itu tu, Pak, nyo sipak kancah tu mah. Alun mamakan, ni lah kau bagi se ka urang. Ha. Itu Rasulullah. Kok tatiru dek awak itu kan rancak tu kan? Jan sampilik kariang jo, lai tadanga dek Ibu tu. Ambo lah ambo tanyoan ka urang Piaman mah. A cirinyo urang sampilik tu jo je. Ari ujan payuangnyo kapik. WE takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jadi urang Pancikik ko jo bini-bininyo berang, Pak. Ya kan? Jadi bapak jangan kikir. Jangan kikir. Ah, sudah tu, sifat Nabi Muhammad nan ka kito tiru lai. Pemaaf. Kalau ambo buek contoh, lai ndak baa, Pak? Apak kapalo dinas atau kapalo badan, tu kan acok nyo utus di atasan awak dinas kalua. Iya kan? Nah, para jamaah tu sudah tu apak pensiun. Karano kini ko kan alun pensiun lai ko dah. Lah sudah pensiun, kalualah nomor porsi untuak pai haji. Ya kan? Lah mandoa di rumah, lah diundang kawan. Tibo beko di dakek pesawat, dipaguik bini, "Bu, iyo. Maafkan Uda yo, Bu, Uda ka Tanah Suci. Kan sajak salamo ko lah bamaaf-maafan jo Amada. Ado kasalahan ambo, ciek, nan alun ambo akui." Atau dak, ambo dek acok dinas kalua, ambo kan ndak ado selingkuh, ndak ado bazina. Tapi ambo nikah di Palembang, ciek, Diak. Duo anak ambo sinan. Lah balaki kaduonyo, lah bacucu lo ambo ampek. Adinda kan takicuah di nan tarang sasalamo ko. Ha, ya. Ah, kalau ibu maniru Nabi, ibu maafkan. Ya kan? Jan mandandam-dandam. Lai tahu ibu, a nan rancak jaweknyo. Ambo maafkan Da, malah ambo batarimo kasih Uda babini ciek lai. Bab itu, salamo ko ambo se Uda palosoh sorang, ko ado ciek lai. Ya kan? Ha. Ya kan? Tapuang ndak taserak, rambuik ndak putuih. Ah, itu sifat Nabi, pamaaf. Lai talok dek ibu-ibu mamaafkan? Ai, ndak bisa ibu masuak sarugo samo jo Nabi. Bu, buliah ndak laki-laki ko babini duo? Barati ibu ndak picayo jo Al-Quran. Apo ka masuak sarugo tu? Ambo bacoan ayatnyo. Kalau ibu ingin mancaliak, liek beko surek An-Nisa di rumah. A kecek Allah ka laki-laki, "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Ndak ado hak ibu malarang. Ndak ado. Iya kan? Ah, galak apak-apak ko, Bu? Pak, apak jan galak se dulu. Ado ujuangnyo ayat tu. Alun ambo baco lai. Ambo sampaian. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ciek sajo. Nah. Itulah nan kami pakai jo Pak Gubernur, sampai kini ciek lai. Ya kan? Pernah bini Pak Gubernur ko diundang ambo ka gubernuran di masajik gubernuran mangaji, a bapantunnyo. Ah, katonyo, dari Sariak ka Cingkariang, tampak nan dari Bukik Duo. Dahulu ko kini, dulu badan lai rampiang, kini lah gapuak. Tapi Pak Gubernur lai sayang juo. Ambo lah mati, Bu, Pak, lai ndak ambo ganti doh. Lah 4 tahun lah. Iya kan? Baa ndak diganti, Pak Ustaz? Umua ambo lah 72. Usia lah ampia mati. Iya kan? Ha, kemudian lah layu sadonyo. Ha, ini para jamaah. Ajo nan ka babini lai. Ado lai. Bu, jadi kok ado apak babini mintak maaf, nyo maafan sajo. Buliah ibu jo baliau samo masuak sarugo. Iya kan? Kalau baindaknyo, yo kareh ati, Bang. Ndak bisa kalau cukup. Bu, picayo ndak ibu, urang babini itu fitrah? Fitrah. Iya kan? Lah takdir Allah tu. Kalau awak indak ka babini tu, Pak, indak amuah se ati tu, Pak. Picayolah, Pak. Ambo kutiko umua 42, pernah jamaah Masajik Raya Bukiktinggi tu kanai ati ka ambo. "Ustaz, pulang se Ustaz tiok malam Minggu je lah," macam. Nyo ngaleh baju jadi ko di aua kuniang. Iya kan? Ha. Ah, kecek ambo, anak ambo limo, Bu. Ado nan kuliah, ado nan di SMA. Iya kan? Basudaro sarupo urang muslim se lah awak. Kok amuah ambo kan bisa se jadi tu kan. Tiok malam Minggu se sudah ngaji Masajik Raya, pulang sinan. Sudah ngaji di Mandiangin, pulang sinan. Dikecek se awak pai mangaji ka urang rumah. Kan? Ya kan? Ha. Padahal lain lo nan dikaji. Ambo yakin ado parangai urang nan model tu. Ya kan? Tapi di ambo ndak talok doh, Pak. Bab itu, gaji di Semen Padang kutiko ambo anak ketek tu, ketek pulo gaji. Cuma untuangnyo ambo lah jadi mubalig. Ado tambahannyo. Nah, ini bapak-bapak dari gaji. Lah pensiun kini ko, bara pensiun ambonyo? 2.090.000. Jadi langsung bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Itu kalau urang lah pensiun, Pak. Ya kan? Tapi kalau saya, alai tabaliak, PDIP itu di ambo penambahan daya ingat dan penghasilan. Ambo kama mangaji kini, Bu, sajak di-YouTube-kan urang ko, samo jo jamaah Masajik Sumatera Barat ko raminyo urang. Bab itu, inyo lah manonton di YouTube, kini datang ustaz ko ka kampuangnyo. Tu raminyo. Ibu doanyo ambo sehat deh, walaupun ambo lah gaek. Ado urang nan ka maundang urang Minang ka Japang. Ka Australia lah pai ambo samo jo Pak Datuak Marajo, Pak Gubernur. Ka Sydney, maresmian surau Sydney. Ko ado ka Japang, Pak. Kini ambo lah mulai baraja untuak di imigrasi bahaso Japang. Kalau nyo tanyo ambo dek urang Japang tu, "Ang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu." Ambo urang Indonesia, cek. Atu bahaso internasional kan bahaso Inggris, ditanyo jo bahaso Inggris, "What's your name?" Dijaweknyo jo bahaso Japang sakarek, bahaso Inggris sakarek. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick." Ya kan? Jadi ibu-ibu kalau ado nan sakik gigi di rumah tadi, kini sehat. Nah, kalau ndak kito pahami bahaso ko, Pak, bisa batuka pandapek awak jo urang tu. Yo. Salisiah batuka saruang. Dulu nagari awak ko kan pernah dijajah Jepang, Pak. 3,5 tahun Jepang di Indonesia. Hancur semua ekonomi. Iya kan? Malah urang bakapan jo lapiak pandan. Iya kan? Ndak ado kain. Nyo manam dek Japang tu ka lauik. Jadi, masuaklah Japang ko ka pasa Payokumbuah. Iya kan? Urang Payokumbuah ko kan banyak manggaleh kalamai. Dulu alun jo plastik doh, Pak. Jo kalupak batuang. Anyo adok kalamai ko ka Japang, jo bahaso Payokumbuah. Boli lawan. Balilah, Tuan. Lai ngarati Japang? Indak, nyo tanyo dek Japang. "Kore wa nan desu ka?" Iko kue nan ibu jua ko, a namonyo, bahaso Japangnyo korewa. A nan kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan kore ko doan, ko nan lombuak. Lai nyambuang bahaso tu? Indak. Iko bisa tambah gapuak jo nyo. Gadang se ati. Iya kan? Nah. Iya kan? Tambah berang Japang tu, Pak. A kecek Japang ko, "Bagero," cek. Itulah berang tu lah. Ibu ko ndak cameh ke tu? Ndak bagulo doh, Wan, basoka cek. Ah, itulah kalau awak nak mangarati bahaso, terjadi miscommunication. Iya kan? Ah, jadi, pertama bijaksana, yang kedua pemurah, yang ketiga pemaaf. Jan mandandam-dandam. Nan kaampek lah, beliau melaksanakan tugas yang beliau perintahkan. Tu Nabi tu, Pak. Tu ko perintahnyo bawibawa. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, itu Rasul. Nah. Orang mengatakan hidup sederhana, kencangkan ikat pinggang, tapi dia berpoya-poya. 5 miliar balinya. Nah, ini ndak sesuai kata dengan perbuatan. Selama orang yang berkata tidak mengamalkan, dalam Islam apa hukumnya? "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Orang yang pandai berkata tapi ndak dia amalkan, maka besar sekali dosanya di sisi Allah. Untuk itu, bapak-bapak, sebagai pelayan bangsa, pelayan rakyat, kaum muslimin, samolah kito jo mamandian kudo, Pak. Masuak awak ka dalam aia dulu, baru kudo disuruah mandi. Mudah-mudahan saya doakan, di bawah pimpinan Pak Mahyeldi Datuak Marajo, yang sebentar lagi akan mengakhiri tugas, kemudian akan, apa lagi namanya, mengikuti pilkada, akan menjadi baik di bawah pimpinan-pimpinan kita yang akan bertarung di dalam pilkada ini. Ternyata Pak Gubernur, kaum muslimin nan ka kito piliah bisuak, hanyo duo sajo calon. Awak nan tingga di Padang, calon wali kota tigo. Ini kaum muslimin yang terhormat. Lai buliah ambo bapantun panutuik kaji ko? Ya. Masaklah padi rang Singkarak, buahnyo labek bapilin-pilin, kalau lai ado nan di awak, manga ka dicari urang lain. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Sehat? Alhamdulillah. Ya, Pak. Saya suka dengerin YouTube-nya Buya. Iya. Ngerti bahasa saya? Iya. Iya. Yang bisa dikenal dalam bahasa Inggrisnya, the golden speech. Baik, hadirin serta jemaah yang dimuliakan Allah, mari kita dengarkan bersama arahan Gubernur Sumatera Barat, Bapak Haji Mahyeldi, ST, Datuak Marajo. Silakan.